2021 hk'awꞈ meˍ ha pa 1 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, g'aˆ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 11 maˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 11. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh coˇ caˇ sheˍ. Ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ cawˬ ve, meuˍ duˇ leh haˉ htaw ve, chi hk'e le ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ma awˬ hk'aw lo kaꞈ, အချိန်ကုန် လက်ပန်းကျတဲ့အချိန်, awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ k'ai ve, te tuˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ e ve teuꞈ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawˬ la puiˉ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a shiˍ ve yoˬ. Chi hk'e le g'a hpuˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 1 te 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˇ ca paˍ Peˍtruˆ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve, mvuhˇ htiˇ laˇ-oˬ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve pa taw, nyi ma kaꞈ luˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, huiˍ kaꞈ huiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ shaˉ lo tsuhˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pehˬ shaˉ lo chaw teˇ g'aˇ laˬ ve chaw hk'awꞈ nawˉ lo awˬ moˍ lonˉ g'aꞈ yuˬ laˬ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve, yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ paˇ lo gaˬ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ lo taˆ ciˇ sheˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo, iˉ kaˆ hk'aw a ciˉ jiˆ k'ai-a k'oˆ ve, pehˬ shaˉ lo chehˇ ve chaw aꞈ maˍ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haw loꞈ k'oˍ taˆ ciˇ laˇ, a ciˉ iˉ kaˆ hk'aw a ciˉ loꞈ-e piˇ-a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve yoˬ. Bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, aˉ miˇ haˉ teˇ haˉ ngaˬ hui ngaˇ ca ve, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Chi teˇ hkui nawˬ choˬ kaˬ lo gaˬ la htaˇ ngaˬ hui kanˉ te ve jehˇ tuˬ ve ngaˇ ca yaˇ maˇ heˆ-oˬ ve pa taw, geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ leh g'aˇ jehˇ tuˬ gu chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ hk'aw k'awꞈ jiˆ loꞈ-e leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ teˇ co-e maˇ hpuˇ maˇ mawˬ jaw ve ngaˇ hk'a biˇ geuꞈ hk'a biˇ g'a ve, geuꞈ hk'a biˇ g'a pa taw, geuꞈ ngaˇ yaw-a ve a g'awˬ tawˆ leh haw loꞈ hk'aw, yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ kaꞈ biˇ ve, Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ ve haw loꞈ k'oˍ aꞈ laꞈ mehˆ k'awꞈ muiˬ piˇ leh oˇ ve g'aꞈ k'awꞈ laˬ, oˇ ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ hk'a biˇ k'awꞈ biˇ ve aˬ laˬ hk'e haw loꞈ k'oˍ iˉ kaˆ tuˬ loꞈ-e ngaw ngaw k'ai ve. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ Peˍtruˆ kawˆ jaˇ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ geh tawˆ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Taˇ kawˆ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ htaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ lehˬ yawˇ ve geuꞈ yawˇ ve ngaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suhˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ te puiˉ jaˇ ve, yawˇ cheuˬ jaˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpuˇ jaw ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a hpuˇ taˍ ve. Oˇ ve chaw teˇ haˉ ma ngaˇ ca kaꞈ maˇ g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˇ ca yaˇ maˇ heˆ heˆ, ngaˇ chehˇ kuiˬ maˇ heˆ heˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo geuꞈ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ keu piˇ-a leh, teˇ co-e ma maˇ g'a jaw ve haw loꞈ teˇ hk'e hpehˇ ve haw loꞈ k'oˍ nyiˇ hkeh hk'a biˇ ngaˇ g'a ve k'oˆ ve kaꞈ, Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ lehˬ, teˇ maˬ, Peˍtruˆ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ kaꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ tuˬ chehˇ kuiˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ oˇ kaˬ lo hk'a leh mui na leh, maˇ peuˬ ceh ceh hk'a dehꞈ law taˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ bon k'aw jaw hk'a shuˍ k'awꞈ shawˍ leh bon g'aˇ hteꞈ zuhˆ maˍ peuˬ, zuhˆ maˍ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te chehˇ kuiˬ piˇ chehˇ-oˬ le. Ngaˬ hui ve yehˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ k'aw jaw hk'a shuˍ hpehꞈ leh, ngaˬ hui yehˇ laˇ chehˇ-oˬ laˇ. Nawˬ geh lo ngaˬ geh lo G'uiˬsha chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ leh yawˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ ve k'o, yawˇ yehˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. G'awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ taˇ ca shoˍ shaꞈ la. Ngaˬ geuꞈ tsuhˇ cawˇ ve ngaˬ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ aˉ caˆ keh hpeh leh te hpeh tiꞈ taˍ cawˇ ve, nawˬ kanˉ nawˬ te, ngaˬ kanˉ ngaˬ te-a tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ k'o kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ oˇ hk'e maˇ k'oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ kuiˬ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a piˇ ve, Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw geh ngaˬ loꞈ-e leh ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ geh teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, peuˬ ma le. 30 awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca chehˇ la tuˬ awˬ pon haꞈ yuˬ piˇ tuˬ teˇ maˬ chi awˬ lawˉ peuˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui geh chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ lo ve laꞈ shaˉ maˇ te paˍ hpehꞈ ve, Peˍtruˆ awˬ hk'aw leh Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo ve ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve, ngaˇ ca ve kanˉ caˉ daꞈ k'o, Peˍtruˆ aꞈ kehˉ shiˍ ve chaw maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui choˬ kaˬ lo laˬ leh bon ca maˍ ve Naˍzaˍrehˆ chaw yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo geuꞈ htaꞈ hpehˇ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'oˆ k'o, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo ngaˇ maˇ chehˇ. Mvuhˇ htiˇ la leh chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ teˇ sha g'uˇ gaˬ la pa neˇ chi teˇ g'aˇ awˬ ngaˇ maˇ chehˇ, geuꞈ hpehˇ maˇ hpehꞈ, ngaˇ maˇ chehˇ, ngaˬ maˇ te k'oˆ kaꞈ g'aw hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ htaꞈ maˇ k'oˆ le, teˇ haˉ ma ngaˇ ca taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ puiˉ ngaˬ hpehꞈ ve, ngaˬ te g'a ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ te taˍ peuˬ ve yoˬ. Maˇ g'a tehˬ tehˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh nawˬ hkawˇ htaꞈ na leh te-a tehꞈ k'oˆ leh, geuꞈ htaꞈ ca hpehˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh ngaˇ hk'a biˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ mawˬ ve. Ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui ve a laˇ, ngaˬ hui te g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ te nyi-oˬ ve maˇ hpehꞈ taˇ te tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha ve bon, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo caˇ loꞈ la gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'awˬ hk'aˆ ve maˇ cawˬ. Hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Na yuˬ leh hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh ve ngaˇ hk'a biˇ g'a taˍ ve, yawˇ coˇ caˇ leh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ g'a ve, yawˇ te leh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ g'a ve, chi ve aˬ htoꞈ ma ve le? G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. K'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui g'a maˇ na ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw, viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ awˬ pon, hkui chi laꞈ chi taˇ hpehꞈ chehˇ, chi chi ve ve taˇ hpehꞈ chehˇ, ngaˬ te nyi-oˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, ngaˬ te nyi-oˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, taˇ k'oˆ chehˇ. Yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ na yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve htaꞈ nyi ma teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Peˍtruˆ kawˆ jaˇ ve awˬ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ ve, g'a hkanˍ ve ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ jaˇ ve kanˉ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ, chi ve te cawˇ oˇ ve te cawˇ k'oˆ leh htaw taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ teh taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai g'a sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ k'ai g'a taˍ. Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ, oˇ ve teˇ nyi htaˇ, yawˇ hui ve haw loꞈ k'oˍ, yawˇ hui ve ngaˇ, yawˇ hui ve geuꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'uiˬ pfuhˍ lo teh baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ chaw ca shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ leh tcuh taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, a shaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ a shaꞈ hu ve kanˉ, a shu yawˇ awˬ pon ceh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh, chaw maˇ maˇ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ, nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a teꞈ te-oˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ, g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te tuˬ maˍ laˇ ve, nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ceh tiˉ cuˇ leh ngaˇ ca ve maˇ g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ciˇ aꞈ laˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo chehˇ aꞈ leh yawˇ ngaˇ ca ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ nawˇ maˇ hteh g'a ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ bon hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ geh teˇ geh coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te-oˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi, daꞈ ve a shaꞈ, daꞈ ve mvuhˇ haw, faˆ ehˉ ngaˇ ehˉ kuˬ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ naˬ maˇ gawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw, g'a teꞈ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ceh tiˉ, ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui te g'a ve htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh ngaˬ hui te ve k'o, Peˍtruˆ ngaˇ ca leh maˇ g'a ve hk'e le ngaˬ hui heuˬ ve ceh yoˬ, awˬ yanˇ shonˇ ve ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ ve k'o, ngaˬ hui te ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ g'a kaˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh kanˉ te laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.